Kampiyon TV, kampiyon sa kahanginan, edukasyon para sa kabataan. Mayad nga adlaw mga bata! Amudya ang eskwela kinaraya, kung sa diin, padayon ang pag-eskwela sa inyo tagsa-tagsa ka mga telebisyon. Para sa guidance kang atin nga mga manugtarek, ang diyang nga episode para sa Grade 2, Mother Tongue-based multilingual education nga may 3 ka topiko. Abbreviations, collective nouns, kag sari kang pangaran. Ako si Teacher Lynn, ang inyong maestra. Antes kita magpadayon, siguraduhan yung anay nga handa rin ang inyong module para sa kadyang episode. Kag, komportable rin kamo para magpamati kanakin. Liwatin ko, ang ating topiko sa kadyang adlaw ang abbreviations, collective nouns, kag sari kang pangaran. Pagkatapos kang diyang episode, ginasarigan ko nga makamaan rin kamo magkilala kang abbreviations o kung ginpabege nga mga tinaga, makilala ang collective nouns, kag ang sari kang pangaran. Antes natin umpisahan ang ating leksyon, dengan natin nga sabtan ang urubrahin nga dya. Handa rin bala kamo? Kung mabatian nyo ang tunog nga dya, amuria ang pamaan nga sabtan nyo rin ang pamangkot. Sige, maumpisa kita. Una, bilugi ang abbreviation o kung ginpabege nga tinaga sa pahayag nga maumpisa rin ang klase naman kay Miss Chavez sa Ruman. Liwatin ko, diin sa masunod nga pahayag ang abbreviation o kung ginpabege nga tinaga. Maumpisa rin ang klase naman kay Miss Chavez sa Ruman. Para sa ikarwa kag ikatlo nga mga sarabtan, pilia ang insakto nga sari kang pangaran kang mga laragway. Sulata ang letra kang imo sabat sa kurit. Ang pirilian amo ang L, panglaki. B, pangbayi. D, di pated. W, wara itsari. Amudya ang laragway para sa ikarwa nga numero. Ano ang insakto nga sari kang pangaran nga dapat jakara? Amudya ang laragway para sa ikatlo nga numero. Ano ang insakto nga sari kang pangaran ang dapat jakara? Para sa ikapat nga sarabtan, bilugi ang collective noun sa pahayag nga nanamian kang paragwaen ang manuglantaw. Liwaten ko, diin sa pahayag nga dya ang collective noun. Nanamian kang paragwaen ang manuglantaw. Ikalima, bilugi ang collective noun sa pahayag nga may pinakanami nga presentasyon ang grupo. Liwaten ko, diin sa pahayag nga dya ang collective noun.
may pinakanami nga presentasyon ang grupo. Kadya mga bata, i-check natin ang inyong mga sabat sa bago lang natapos nga orobrahen. Ano ang tinaga nga ginbilugan mo sa una nga pahayag? Kung ang ginbilugan mo nga tinaga amo ang miss, insakto ang imo sabat. Sa ikarawa nga numero, ano tanang imo sabat? Dapat W ang imo sabat, hay wara itsari ang sarakyan. Sa ikatlo tanang nga numero, ano ang sari kang pangaran sa laragway? Kung L ang imo sabat, insakto ikaw, hay laki ang sari kang obispo. Ano tana ang sabat mo sa ikapat nga pahayag? Kung manuglantaw ang ginbilugan mo, insakto ang imo sabat, hay manuglantaw ang collective noun sa pahayag nga nanamian kang paragwaen ang manuglantaw. Sa ikalima, ano ang ginbilugan mo nga tinaga? Kung sa pahayag nga may pinakanami nga presentasyon ang grupo ang imo ginbilugan, insakto ikaw, hay collective noun dya. Di mga bata, nasabtan bala ninyo ka insakto ang orobrahen? Mayadgid kung nasabtan ninyo ka insakto ang tanan nga pamangkot. Pero kung wara, okay lang. Hay sigurado ako nga masabtan ninyo dya kang insakto pagkatapos kang ating leksyon. Basta, mamati lang kamo kamayad. Kadya mga bata, para maintindihan pagid ninyo ang ating nga topiko, mabasa kita kang istorya nga may tigulo, ang handom ni Raprap. Di bala tanan kita may mga handom? May mga handom nga bahel, kag may dyan man nga simple lang. Pero ang handom, matuman lang kung hugad kita sa pag-obra para malabot ang mga dya. Sige bi, ihambal ka matunog ang inyong nga mga handom. Abaw! Namigid ang inyong nga mga handom. Pangamuyuan ko gid nga matuman ang mga dya. Gusto man bala ninyo mamanan kung ano ang handom ni Raprap nga bida sa atin nga istorya sa kadya nga adlaw? Sige, umpisahan ta kabasa ang istorya. Ang handom ni Raprap. Si Raprap, sangka estudyante sa ikarwa nga halintang. Matandes tana mag-eskwela kag aktibo sa klase. Tana sa idalom kang pamunuan ni Mrs. Teresa Barte. Sangka adlaw sa andang nga klase, nagtugro si Mrs. Barte kang orobrahen. Ang orobrahen natin kadya mga bata may angat sa art. Ang hambal kang maestra. I-drawing ninyo kung ano ang gusto ninyo mangin pagbakil ninyo. Pwede ka mo mangin maestro, parehas ka Mr. Noble, o kung kanaken. Tudluan ninyo ang mga bata magsulat gamit ang lapis kag papel. Pwede man ka mo mangin engineer, parehas kay Engineer Santos, kag manghimo kang bahil na balay. Kung gusto ninyo, pwede man ka mo mangin doktor, parehas ni Dr. Lopez nga nagapamulong kang mga masakitan. Ang painsyende kang maestra. Ma'am, gusto ko mangin DRRM responder parehas kay Mr. Flores. Natunan naman ka na ang parte sa pagtao kang first aid sa mga oras nga may emerhensya. Sabat ni Anthony. Nagpaminsar si Raprap. Ano gid bala ang gusto ko? Ang gusto ko mangin parehas kang akong tatay, Mrs. Parte. Gusto ko mangin Kap Rafael Dalumpines sa Peracadlaw. Ako ang magapanguna sa amon barangay, nga amo ang barangay Mauwadan. Ang hambal ni Raprap.
Ti mga bata, naman anyo ron bala kung ano ang gusto mangin ni Raprap pagbahal na? Ano gani ang gusto ni Raprap? Huud, gusto ni Raprap nga mangin Cap Rafael Dalumpines pagbahal na. May nakita ka bala nga abbreviation o kun ginpabaga nga tinaga sa ngaran nga Cap Rafael Dalumpines? Ano gani dya? Cap ang abbreviation o kun ginpabaga nga kapitan. Balikin ninyo ang istorya nga ang handom ni Raprap. May nakita pa bala kamo nga abbreviations o kun ginpabaga nga tinaga? Ilista ang mga dya sa silid kang bilog. Tugruan ko kamo kang 3 ka minutos para obrahan dya. Kung handa rin kamo, magpalakpak kang 3 ka beses. Sara, darawa, 3. Sige mga bata, umpisahin ninyo ang paglista kang mga abbreviations. Di mga bata, ano nga mga abbreviations ang nakita nyo sa istorya? Ang mga abbreviations nga makita sa istorya, amo ang mga masunod. Mrs., Mr., Engineer, Doctor, Kapitan, Barangay. Dapat ninyo tandaan mga bata, nga ang ginpabaga nga tinaga, ginatawag nga abbreviation. Nagaumpisa sa bahal nga letra ang abbreviation,
kun dya nagatabid sa pat-ed nga pangaran ukon proper noun. Parehas kang ngaran kang tawo ukon lugar. Ang abbreviation may pintok sa orihi. Balikan natin ang mga halimbawa kang abbreviations halin sa istorya. Kag itugro ang bilog nga tinaga na kadya. Obraha dya paagi sa pagkumpleto kang listahan sa orubrahan nga dya. Handa rin bala ka mo mga bata? Una nga pamangkot. Ano ang abbreviation kang Mrs.? Ang insakto nga sabat amo ang M-R-S. Mrs. Ikarwa nga pamangkot. Ano ang bilog nga tinaga kang abbreviation nga M-R? Kung ang imo ginsabat, Mr., insakto ang sabat mo. Ikatlo, ano ang abbreviation kang engineer? Kung ang inyo sabat, E-N-G-R, engineer, insakto ang inyo sabat. Ikapat, ano ang abbreviation kang doktor? Kung D-R, doktor, ang inyo sabat, insakto gid kamo. Ikalima, ano ang bilog nga tinaga kang abbreviation nga dya? Kagawad ang insakto nga sabat. Kumusta mga bata? Puro insakto man ang inyong mga sabat? Mayadgid kung nakabaal ka mukhang perfect score. Tungod dyan ka rin amo dyan para kaninyo. Tungod na sabta ninyo ang orubrahan, may pamangkot ako. Ano gani ang abbreviations mga bata? Ang pinabaga nga tinaga o kung abbreviation, sangka pamaagi kung sabihin, ginasulat ang tinaga kamabaga. Ginasulat dya sa unahan kangaran kag nagaumpisa sa bahel nga letra, kag ginabutangan kapintok sa urihi. Kung kaisa, ginagamit man dya sa pagpabaga kangaran ka mga lugar, inadlaw o kun pinudan. Para sa sunod natin nga topiko, malagaw kita. Sunod ka mo Ready? Mga bata, excited pagid ako. Hay sa kadyang episode, iririmaw kita nga makalagaw. Tandaan ninyo nga ang edukasyon hindi lang mabuel sa silid kang classroom. Makita man dya sa inyo palibot. Manan nyo bala kung sa diin ako kadya? Tama! Rigya ako sa EBJ Freedom Park nga makita sa capital town kang Antique nga San Jose de Buena Vista. Sigurado ako nga ang iba kaninyo nakaagturon sa lugar nga dya. Duro ang makita sa lugar nga dya. Kung kisa, may mga paragwaan parehas kang concert, programs, kag bisan ang sikat nga Binirayan Festival ginahiwat sa lugar nga dya.
Sara sa mga aktibidades nga ginahiwat dya kun Binirayan Festival amo ang Malayati Competition kun sa diin nagapasundayag ang nanari-sari nga mga saot kang mga nagkalain-lain nga tribo. Ginatambungan dya kang nanari-sari nga mga grupo kang mga tawo halin sa napulo kag 8 nga banwa kang antike. Kun gabi man nagahiwat rigya kang mga banda. Kun sa diin nagatiriripon ang mga tao kag magsinadya. Mga bata, sa mga ginhambal ko nga mga tinagakaina, mahambal nyo bala kung pira ka tawo may ragyan sa tribo, grupo, kag banda? Tandaan ninyo mga bata nga may mga pangaran nga ginagamit sa pagtawag sa grupo kang tawo, sapat, ukon bagay. Dya, ginatawag nga collective nouns. Ang mga collective nouns, wara itpatid o konsigurado nga numero. Liwatin ko, wara itpatid o konsigurado nga numero ang mga collective nouns. Ang pira sa mga halimbawa na kadya, amo ang mga masunod. Batalyon, klase, grupo, banda, hutong, paneng, tribo. Gamitin ko ang sara sa pahayag. Sangka batalyon nga mga soldado ang nag-abot sa amon banwa. Ano ang collective noun nga gingamit ko sa pahayag? Ang gingamit ko nga collective noun sa pahayag amo ang batalyon. Paghambal ko kang pahayag, maman-an nyo bala kung pira ka mga soldado ang may dyan sa sangka batalyon? Di bala hindi? Amo dya mga bata ang collective nouns. Kadya mga bata, may sabtan kita nga orubrahan parte sa collective nouns. Dingan natin dyan nga himuon ha. Amo dya ang pagsurundan. Drawinga sa kurit ang bituon o kun star kun ang tinaga collective noun. Kag bulan kun indi. Liwatin ko, drawinga sa kurit ang bituon kun ang tinaga collective noun. Kag bulan kun beket collective noun. Kun mabatian niyo ang tunog nga dya, amura ang pamaan nga drawingan niyo rin ang inyo sabat. Una, banda. Ikarwa nga tinaga, lamesa. Ikatlo, manugkanta. Ikapat nga tinaga, klase. Kag ikalima, grupo. Kumusta mga bata? Na-drawing nyo bala ang insakto nga sabat? Sige, i-check rin natin ang inyo mga sabat. Para sa tinaga nga banda, ano ang gindrawing nyo? Kung ang gindrawing nyo bituon, insakto gid kamo. Ikarwa, lamesa. Ano ang gindrawing nyo? Ang insakto nga sabat? Bulan. Hay bakit ti collective noun ang lamesa? Ikatlo, manugkanta. Ano ang gindrawing nyo mga bata? Kung bulan ang gindrawing nyo, insakto kamo. Ikaapat nga tinaga, klase. Ang insakto nga sabat, amo ang bituon. Hay ang klase, collective noun.
Nagatumod dya sa grupo kang mga estudyante. Ikalima, grupo. Ano ang sabat nyo? Ang dapat nga na drawing nyo, amo ang bituon. Hay collective noun ang grupo. Pwede kita kahambal nga grupo ka mga ayam o kon grupo ka mga bata. Kabay pa nga nakabuel kamo kataas nga score sa atin nga ginobra. Kung hindi pagid kamo makamaan magkilala kang collective nouns, okay lang ria. Pwede nyo paliwat malantaw ang episode nga dyan sa YouTube o kon makapamangkot sa inyo mga teachers. Tandaan, pwede gid ninyo matawgan si ma'am o kon si sir kung may mga wara pa kamo maintindihan sa leksyon nga dyan. Dali lang. Daw nakita ko man si Dulong dyan kaina. Dali mga bata. Pangitaan ta si Dulong. Mga bata, buligi nyo ako kapangita kay Dulong. Sang kapispis jata na nga dulungan o kon Rufus Hornbill. Nga rugya lang sa lugar natin makita. Kung makita nyo gani, masinggit ka mo ka? Si Dulong! Si Dulong! Ready? Wow! Nakita niyo rin! Sige, dingan kita mahambal ha! Si Dulong! Si Dulong! Dulong, dali! Imawi ako! Kay ipakilala ko ikaw sa mga amigo kag amiga ta. Hello mga bata! Ako si Dulong Kalaw. Makaimaw rin ninyo ako sa pagtuon, halin ka dya. Excited din ako sa atin nga matunan. Ako man gani Dulong, nalipay gid ako, hay imawan mo ron kami magtuon. Manan nyo bala mga bata nga ang mga dulungan nga pareho ko endemic o kun rugya lang sa aton lugar makita. Ang agak nga dulungan pareho ko makilala sa kanaryo o kun yellow nga kolor sa parte katitinlan kag sa parte kamata. Ang munga nga dulungan tana bughaw o kun blue ang titinlan kag sa parte kamata. Amo galira ang mga pamaagi para makilala kung agak o kung munga ang sangkadulungan. Ang laki nga dulungan ginatawag nga agak. Ang bayi nga dulungan ginatawag nga munga. Tandaigid ninyo ra mga bata, hay naanget ra sa atin dugang nga leksyon sa kadya nga episode nga parte sa mga sari kapangaran. Mga bata, balikan natin ang istorya nga ang handom ni Raprap. Ano nga mga pangaran ang natandaan ninyo nga ginhambal sa istorya? Amo dya ang mga pangaran nga ginhambal sa istorya. Raprap, estudyante, Mrs. Teresa Barte, lapis, papel, engineer, balay, maestra, tatay. Diin jakara ang mga pangaran nga panglaki. Diin man tana ang mga pangaran nga pangbayi. Ano tana ang mga pangaran nga hindi mo mamanan kun bayi o kun laki? Diin tana jakara ang wara ti kinatawo o kun gender. Mga bata, amo dya ang mga pangaran nga ginhambal sa istorya nga panglaki. Raprap,
kag tatay. Amuta na dya ang mga pangaran nga pangbayi. Mrs. Teresa Barte kag maestra. Ang estudyante kag engineer ang mga pangaran nga hindi mamanan kun panglaki o kun pangbayi. Kag ang mga pangaran tana nga wara ti kinatawo amo ang lapis, papel, kag balay. Base sa ating ginobra bag-ulang, ano ang mahambal nyo sa mga pangaran? Mga bata, ang pangaran may 4 kasari. Amudya ang panglaki nga nagatumod sa mga laki. Halimbawa, lolo, pari, tito, rodel. Ang pangbayi nga sari kapangaran nagatumod sa bayi. Halimbawa, lola, ninang, berta, munga. Ang di pated nga sari kapangaran nagatumod sa pangaran nga hindi mamanan kun laki o kun bayi. Halimbawa, bata, nurse, manunudlo, dulungan. Ang urihi nga sari kapangaran amo ang wara it sari. Nagatumod dya sa mga ngaran nga wara it kinatawo. Halimbawa, bato, libro, balay, lapis. Mga bata, di bala hulas lang intindihan ng mga sari kapangaran? Sige, lantawon ta kung namati ka mo kamayad kay Teacher Lynn hay may pagasabtan kita nga urubrahan. Sadya nga urubrahan, kilalahan ninyo ang mga sari kapangaran kag mga laragway. Sulata ang PL kun panglaki, PB kun pambayi, DT kun di pated, kag WK kun wara ti sari. Tugruan ko kamo ka 3 ka minutos para sabtan dya. Sige, umpisahirin.
Mga bata, natapos rin ang 3 ka minutos naging tugro ni dulong kaninyo para sabtan ang diya nga urubrahen. Kumusta bay? Kabay pa nga nasabtan ninyo ka insakto diya. Sige, i-check rin natin ang inyong mga sabat. Una nga laragway. Apa. Ano nga sari kapangaran ang apa? Ang apa, wara itsari. Gani, ang dapat nga nasulat nyo, amo ang WK. Ikarwa, ano ang inyo sabat? Ang insakto nga sabat jakara, amo ang PL. Ikatlo, gansa. Ano ang insakto nga sari kapangaran ang gansa? Insakto, di pat-ed. Gani, ang dapat nga ginsulat ninyo amo ang DT. Ikapat, jacket. Ano nga sari kapangaran ang jacket? Very good gid mga bata. WK ang insakto nga sabat jakara. Hay ang jacket, wara it kinatawo. Wara ti sari ang mga bagay. Ano tana ang insakto nga sabat sa urihi nga laragway? Tama, bayi ang ginpakita sa laragway. Gani, ang insakto nga sabat jakara amo ang PB. Ti, kumusta bay? Sigurado ako nga taas ang nabuel nyo nga score sa urubrahan nga dya. Sige, tugruan ko kang 5 ka stars ang nakabuel kang perfect score. Mga bata, ano gani ang 4 ka sari ka mga pangaran? Ang 4 nga sari ka pangaran. Panglaki, nagatumod sa mga laki. Mga halimbawa, lolo, pari, tito, rodel. Pangbayi, nagatumod sa bayi. Halimbawa, lola, ninang, berta, munga. Di pat-ed, nagatumod sa pangaran nga hindi mamanan kun laki o kun bayi. Halimbawa, bata, nurse, manunudlo, dulungan. Wara it sari, nagatumod sa mga ngaran nga wara it kinatawo. Halimbawa, bato, libro, balay, lapis. Nasadyahan gid ako dulong hay nakatapos kita kat 3 ka leksyon sa kadyang episode. Ano gani ang atin mga nangin leksyon? Ang mga nangin leksyon natin sa diyang episode, teacher, amo ang mga pinabaga nga tinaga. Ang mga halimbawa na kadya, amo ang Mrs., Mr., kag engineer. Natun-an man natin ang collective nouns nga nagatumod sa mga grupo kang tawo, sapat, kag bagay nga wara itpat-ed nga numero. Ang sara sa mga halimbawa na kadya, amo ang tribo. Kag ang pinakaurihin natin nga gintun-an, amo ang mga sari ka pangaran. May 4 ka sari ang mga pangaran, teacher. Panglaki, pangbayi, di pat-ed, kag wara ti sari. Wow! Sagad gid si dulong ba? Nadumduman na gid tanan ang leksyon ta. Sigurado ako na ang mga amigo kag amiga ta nga nagalantaw kang diyang nga episode na mati man kamaya. Di bala dulong? That's right, Teacher Lynn! Para madugangan pagid, kaag mapapag-en ang inyo naman-an sa atin mga nangin leksyon kadya nga adlaw, sabti ninyo ang mga nabilin nga mga urubrahan sa inyo module.
Pagkatapos masabtan ang mga orubrahan, isilidya sa inyong portfolio kay dya pagakolektahan kang inyong mga manunudlo. May pahanumdaman ako para sa atin mga home facilitators. Sigurado nga nangin mabinungahan ang adlaw nga dya para ka natin tanan. Tinged, may bag-o man kamo nga natun-an. Para malantaliwat ang dya nga episode, bisitaha ang YouTube channel kang Antique LRM section. Amo dya ang link. Durugid nga salamat sa paglantaw kang dya nga episode. Hasta sa masunod natin nga pagtuon, kinaraya, atin dya, ipabugal, Amligan, tunanta. Ako si Teacher Lynn. kag ako si Dulong Kalaw. Bye-bye! Bye-bye! Kampiyon TV, kampiyon sa kahanginan, edukasyon para sa kabataan.